Habit kimu kecho pen Mensing Bey ahemtun isi atum bangpho bangphu bangphi atum apran kedam nang. Rongkhang constituency along ta BJP election rally kepadopon. Habit kimu kecho pen Mensing Bey ahemtun isi atum bangpho bangphu bangphi atum apran kedam nang. Ili monit akai along ke pirthe nangkachetanglo pulote kecho pensi kereng atumlo. Laso kecho angbong ta han pen ansi chobomlo. So angbong pen han angbong ke kimu ta esonlo. Sankul Karbi arat ta kimu ahan ta chobomlo lapen chomebomlo. Bonta halabangso arni ke Mensing Bey ahemtun isi asor atum ta kimu ahansi choponlo. Bonta kopai kelangno pen ajok, kopi koson pen lone lasonsi kedamtang Jangmipo niphai pho aningve habit akimu kecho pen ajok Klengbe arong amekar Mensing Bey ahemtun isi atum habit kimu kecho pen ajok bangpho bangphu bangphi atum apran kedam nang. Halapu Mensing Bey ahem asor pen pherangke athengno kachethanpon ateng ke, kedamtang Jangmipo niphai pho aningve si bangso habit kimu kecho pen apran kedam nanglo puta thanpon. Apran kedam nang atum amen Lukhi Beypi arta ningkan 19, Malong Bey arta ningkan 11, Durga Beypi arta ningkan 13, Sarlong Bey arta ningkan 14, lapen Monisa Lekthepi Amunpi arta ningkan 20 atum habit akimu kecho pen apran kedam nanglo pusi chethanpon. Lapen bangkethom atum non amat si chelangponbomlang pusi pherangke athengno chethanpon. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Pen aphi komat, koso arni lo aphi nangtum kecho? Keso aphrang ke la osomar mokha si keso aphrang he. Hukurbar arni kecho lo? Hukurbar anong behi chomati. Anong. Anke Honibar arni abang ke apok charkum ang pul de. Apok charkum ang pulo neli lo de la ta betha. Koso lo charkum? O charkum ni na la o la ana polo neli ke khuri selang hese ni mati. Ada bang ko ma? Ada ko he. Ani bang ring apo he. So apok charkum ang pulo, neli bang pulo. Nangtum apok charkum ang pulo tangte, kene limu choi de no, limu chono. Anke nangning bang thap ko meme ahok ahok. Neli limu pacholo he. Aning bang ring ti er lo. De. Nai la na long ke na thaya je atovar avek lo. Henon hospital kedo atum bangso kevan-ik lo. Ani kangsam lang chingdam-ik lo. Anke bahera damlo tangho. Anke chik aro jera phang arum si ekdom akimu mukha de pa er chak tangho. Parlok pra le he, mane amatsi ason ne koson ne chinidundedetlo, alup tang padora ne kopine amatsi hom achovan-ik detlo, cho anu rok rok lo he masi, lapu chebak krai lo chati ni ason he. Bak krai le than than, anke mu plong ason, ason si chomis-ik sen lo. Amat cho-ik detlo, Hukurbar arni cho-ik lo, anke Honibar arni abang ke ani apok saidek lo ti. Nangli ta chodun lo? Neli ta chodunlo sitame neli abang ke thangthedetlo. Ta kecho ke chodunlo neli abang ke asap o chodun chom mani ke angnim hak ong chonang neli lake ho pu ma chodundedetlo. Ke hala to an nang ke nelitum ke hapu na hicho mati ho, jang pharo na gorom lo pu masi he. Ke pu phakhor abang ke cho abang ke neli ta la-an sikyar dundedetlo. Chinidundedetlo neli ta. Akimu ke hala la, hala salang rat la jaho. Arlok na pe ni. La neli sopo dak vam bang lo. Amen. Vaisong pa ba, bang lo non lo hospital pon-ik bom he. La bang lo. Atum si kevan lo, chori si lang ching lama. Theklong lok amat chovan det ho. La na lo sa. Neli ke lamthe ta. Non ke dam-ik lam lok man tinte. Non keso abang ke, non keso abang ke gong ta ke ne lo, ke ne ke Malong lo, Sarlong lo, ke ne khi lo bang athom non dam-ik ju lo mati. Arta mane neli kechinine, okorjang saide lo, okorjang risomar saide nanglitum phar phar lo, risomar lo. Neli arta mane halaso. Rongkhang constituency along ta BJP election rally kepadopon. Jangmipo niphai 10 arni Rongkhang constituency along ta BJP election rally kepadopon. Lasonsi alongtin constituency along ta non kevangji MP election kachepahaiji aphan pura dode sangse BJP election rally arnivang sitame doponlo. Lasi pini lethot sitame Rongkhang constituency Rongkoroi pathu aklam along BJP election rally padoponlo. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen kachetongdun akehai Doctor Tuliram Ronghang, KAAC CEM Rupsing Teron, MLA Baithalangso LAC lapen KAAC EM, MAC, Board Chairman lapen East West Karbi Anglong District amaiphu atum an sitame chetongdunsi mei ardi pidunlo. Lapen pini amei along kaprek kaprek a political party pen sitame BJP aphan aning chethethe pen BJP along chepa-okdunlo. Bangso amei along chepa-okdun aphai lasonsi APHLC pen bang 290, Congress pen bang 190, ASDC pen bang 21, Independent pen bang 59, kadokave bang 379 ahemtun sose atum BJP along chepa-okdunlo pusi mei along thanpon. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Nelitum labangso a-rally kapadopon labang ke nelitum kopai keme pusi nelitum chehokponlo. Athe ladak pini ke botor bokan ta me-et, lapen ke ladak ke-ongdung arat abang ke pini labangso rally along chetongdunlo. Lapen ke labangso along isi kopai keme abang ke lahenlo, ilitum ladak 5 nong Rongkhang MAC constituency, mate ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along MAC Sarlong Bison Bey akehai a-leadership under pen ladak alangli keja kemesen ajok pini ke-ongdung APHLC a-party lapen ke Congress a-party lapen ke komane abang ke ASDC a-party lapen ke komane abang ke independent a-party, alangtum amena amena a-party aphan aning chedokde pen pini Long Bison Bey akehai alangli MAC kikhibom pen alangli keklem kedam keme-et ajok alanglitum ning kangsam pen labangso BJP along nangchepa-okdun do. Lasi halabangso kachepa-okdun abang ke lake neli nangthan-ikpo, APHLC pen abang ke 200, ladak do ho, neli nangpaklang pini labangso BJP mate Bharatiya Janata Party labangso election rally amei along komane mane atum abang ke APHLC aphan ning dokde atum nangchepa-okdunlo. Lasi APHLC pen abang ke total abang ke 209 houses atum abang pini BJP along nangchepa-okdunlo. Lapen ke Congress pen abang ke 109 houses abang ke BJP along nangchepa-okdunlo. Lapen ke ASDC pen abang dothulang, lake 21 houses. Lapen ke independent pen dothulang, lata 51 houses. Total abang ke pini nelitum along ahisap kelong ateng abang ke 390 houses abang ke nelitum Bharatiya Janata Party along nangchepa-okdunlo pini. Lasi kevangjilang labangso MP kilik, mate labangso MP election along abang ke nelitum Rongkhang pen ke, Rongkhang constituency pen ke kedamtang ko-an ma vote kelong MP election ahut, laso ansose si 10% increase po pusi nelitum ning thelo. Lapen ke ansose si keklem kedam ta mepo pusi nelitum dak a-leader atum ta ning thelo. Lapen nanglitum tum ladak BJP asong jongsi haidet pulote pu nangli nangkarju abang ke lata ahoklo. Jongsi labangso MP election nelitum Bharatiya Janata Party a-party pen kachetoidun, ilitum kachinghon nei a-MP candidate lo, kehai Amarsing Tisso, alangliphan nelitum dak ke-ongdung a-vote pehaipo, jongsi ke-ongdung a-vote pen alangliphan pehai longlo, lapen ke alangli haidetlo pulote, nelitum ladak abang ke ason ason a-scheme do, lake mohet jong ta ilitum a-CM sir ta ningjelo, je Orunodoi pusitame so-arlo atum aphan, especially so-arlo atum aphan, Orunodoi pusitame non akimi MLA election aphrang, MLA election aphrang abang ke Orunodoi kelongle atum aphan anta keduk kelak arat atum abang ke Orunodoi scheme ta longponpo pusi alangli ta lamchak chechaklo, ako nelitum ta ning thelo, lapen ke jongsi laso ateng pulote nelitum ta rat aphan labang ke 100% si nelitum pilongpo pusi ning thelo. Lapen ke la ansose ration card kave a-family atum aphan kedamtang apor ilitum theklonglo, je ration card kave pen penang kesung chetong nanglo Karbi arat keduk det atum abang ke. Laso kesung along abang ke isi kesung ke lahelo, mane sodet un-edet pulote keso kachelangji aphan ta Ayushman a-card ta longle halaso ahut ke. Je government pen Bharatiya Janata Party labangso sorkar pen, mate Modi, Narendra Modi labangso sorkar alangli kacharipon asorkar ahin pen non abangke la Ayushman a-card sitame keso chelang atum aphan, la keduk kelak a-family atum aphan edon pen mate la per beneficiary lo, la ration card dolo pulote ladak abangke isi a-family aphan mate inut aphan lakh 5 lakh 5 keso kechelang aphan ningkan isi pen labangke sorkar pensi kethiklo. Lasi ration card kelongle atum aphan an pusitame non kevangji la election jutdetlo pulote, MLA election aphranglo pulote, nelitum la ration card kelongle family atum aphan anta ration card abangke palongpon-etpo pusi nelitum kadokave ta ningthelo. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Kania Teron arong along BJP atum vote kerek amei kangnipon. Sonsi Jangmipo niphai 10 arni Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Kania Teron arong open stage along BJP atum vote kerek amei kepadopon. Bangso amei along aluhi aman pen VDC chairman Sarkoi Rongphar lapen Sunuram Singnar, Mongol Sing Terang atum chetongdun. Lapen ke-ongdung arat atum chetongdunsi bangso vote kerek amei along ardi pidunlo. Lapen VDC chairman Sarkoi Rongphar ahin pen kapachinipon ateng ke, non kevangji MP kilik ahut anuttin ta kamanghuhedetji aphansi klardak pen than pachinipon. Lapen anuttin ahemtun atum aphan Orunodoi kepalong-etji aphan than pachinipon lapen ning thelo ongdung avote longponji pusi ningje tekang lapen bangso amei along ongdung amonit nangchetongdun apor kachipidun apot ning arongpiklo puta akero pipon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Lake non nelitum non election campaign klembomlo. Lake nelitum BJP party pen nelitum a-candidate lake Amarsing Tisso. Lasi alangliphan nelitum kepahaiji aphansi nelitum non polling nelitum dambomlo. Lasi nelitum non kedamtang an tame nelitum mesen, lasi nelitum haivekji. Amarsing Tisso aphan nelitum MP chetoidunpo. Pen Karbi Anglong keduk kerak kelak arat aphan alangli kam paklemdunji aphansi nelitum alangliphan ning chethe pen nelitum toidunpo. Lapen nelitum pini tame dak Doinong Dolamara api asangkang alongsi nelitum vanglo. Lasi dak penang an armu dak chetong do. Lasi nelitum ning thelo dak Doinong Dolamara PS pen ta nelitum aphan pahaidunvekpo. Ante kevang generation aphan mane kopine nangtum BJP sorkar pen labangso Dolamara angkang aphan nangtum kachingki kachingvai atum lapuson do. Mane ning jongsi hailo bom ta atum mane kiti kepajirji ning kangsam pen lapuson. Oh, lahai ke dolo, athe ke nelitum non ta ruling dobomlang, council non ta dobomlang. Lasi development pen ne nelitum non keklem pontang ansosi klem ponpo. Lapen itum local MAC mate EM Education Sir Richard Tokbi alangli sitame un-an ke dak Duarbagori arat aphan development aphan alangli klem ponbomlo. Pen alangli ta klem ponbomlang pusi nelitum pen kaita kachingki kachethan do. Lasi non a development along along nanglele pungkhan ta nelitum nangpali aphansi nelitum bor-ipo. Ante sir, kedamtang la MP Horen Sing Bey ke MP scheme pen tame jala kam tame keklem thek ponung le ta si ke-ong. Ante non nangtum kachechar dam non MP aphan ke koson sir? Non ke dam non ke lake kedamtang MP aphan ta nelitum sorsar dam athe ave, athe MP kadang thetan. Lake Karbi Anglong chot pu alam kalile, ke Karbi Anglong NC Hills alangli kehang nangji. Apotsi direct MP scheme pen pu kali pusitame Karbi Anglong Autonomous Council pen tame dak ajahak nangklemlo, lake MP atum pen chingki chethan pensi klem ponlo he. Apotsi dok hoi nelitum dak Dolamara along mali nanglele pusitame kaprek adim ke nanglelo. Lasi non kevangji MP sitame nelitum aphan la kadokave scheme nelitum aphan nangvanpi-etji pu ke nelitum mathathe. Sitame ning thedo abang ke lahenlo, je thedung thedung tame Karbi Anglong arat aphan alangli Delhi along tame alangli kam klem nangpo. Deithor BJP Youth Wing atum pen Deithor BJP office asai hem along pherangke amei kangni pon. Kedamtang Jangmipo niphai 10 arni 26 nong Duarbagori MAC constituency angkang Deithor BJP Youth Wing atum pen Deithor BJP office asai hem along pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei kangni pon along kachetongdun lake Deithor BJP Youth Wing klembangphu bangphi atum penang an chetongdun. Jasemet pen pherangke amei kangni pon angkok ke Duarbagori riso ejang anparta sarpi sarpo pen Duarbagori constituency arat mate Duar Bagori citizen atum aphan choningri pon mate pachini pon ke non Jangmipo niphai 26 arni MP Lok Sabha General Election ahut BJP pen kachotoidun MP a-candidate Amarsing Tisso aphan vote joklapji aphan choningri pon. Amarsing Tisso aphan chinine sitame local MAC anparta Education EM Richard Tokbi aphan mathara BJP a-candidate Amarsing Tisso aphan vote joklapji aphansi pachini pon. Halapu Sarkuru Terang pen ningje pon ateng ke Duar Bagori constituency development ave puke pu un-e, athema atok ano anta development kelelaplo. Non Education EM Richard Tokbi mandate pen ke Karbi Anglong angkangpi anta school ahem ke akemesi nangman bomlo puta Richard Killing pen than pon. Puthot Sarkuru Terang pen ningje pon thu ke BJP sorkar ke dhorom keplakpik pusi chethan pon. Sitame non BJP sorkar kachari pon bom ahutsi development ta ke-onglo, dhorom sitame plakple puta ningje pon thu. Lasi non MP General Election Duar Bagori arat ongdung pen BJP a-party aphan vote pira pahai pon lonang puta ningje pon. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Non alanglitum keklem kedam mesen pen, non ke kedamtang apor an sitame development pen chenglok, penang an ilitum la Karbi Anglong aphan la-an kapachingthur thek apot alanglitum keklem kedam kemesen pen ajok kaprek kaprek asong atum pon sitame non Lok Sabha MP election apor sitame kaprek kaprek asong along pen ilitum lang jongdam me APHLC punon mate Congress I punon mate kaprek kaprek asong pen pusitame alanglitum methang asong chi-iri pensi la BJP atum sitame alanglitum keklem kedam mesen pajoinesi BJP atum along chepa-okdunlo. Lapusonlo putangte konat pensi ilitum lapu ilitum konat pensi kasorsar dam athai kedolang. Athema kedamtang apor an sitame nelitum dak Duar Bagori along pusi aphrang pulote aphrang pen langdamlo putangte non apor abangke penang kachingthur si thek pon longlo. Ison sonni dolang, labangke ahoklo, kadokave ta chinilo je kachingthur pon un-elang ason sita dolang. Puvoiphit sitame alanglitum aphan jongsi ilitum lapu apor pi pon bomlo putangte ha kecheng pen sita ko-an lone backward pen non abangke ilitum la-an develop chemanlo. Lapusonsi mo aphrang kevang apor anta ilitum jongsi alanglitum aphan apor pi pon bomlo putangte labangso a-government jongsi ako ingni long bomlo putangte ilitum ansose keme keme a-development sitame long pon bom alang pusi nelitum ahin pen sitame kachini ason an sitame chepaklang unlo. Lapusonsi ako kesung ke-un-e punon ajat pu along sitame kadokave EM atum mate CEM atum sitame alanglitum along an ilitum humri dam, alanglitum along jongsi ilitum abirta chepalilo putangte alanglitum sitame kedamtang apor an sita ajat ason along sitame cherapdun. Lapuson athaksi ilitum mainly I'll focus on Duar Bagori. Duar Bagori lo putangte ilitum komane keso ke-un-e punon mate komane school admission alo pen chenglok keso ke-un-e mate komane pine pena business choklemji pu along pu an sitame ilitum a-EM mate local MAC sir Richard Tokbi, EM in charge education, alangli sitame kedamtang apor an sita kadokave aphan sitame alangli lake monit ke dak nerong kali mate ne party kali pu party chelangle pen alangli dhorom sitame langponpe pen kadokave aphan sitame kanghon pon pahuman. Lapusonsi ilitum sitame lason alanglitum mane alanglitum party plakple, dhorom plakple, lapuson mane arta puna ajat plakple atum aphan jongsi ilitum lapu apor pi pon bombe pulotangte mo aphi kaprek a-government atum vang apor abangke alanglitum kopilone ilitum aphan sitame ako nangkevi thuji. MP kilik apharman aphan MLA Dr. Numal Momin pen lamthe isi. Pini niphai 10 arni adap porphai 9 ra achitim apor malom pherangke atum kahumri dam ahut MLA Dr. Numal Momin pen pherangke athengno nangkaningjedun ateng ke non kevangji MP kilik along ke Congress, APHLC lapen GSP aparty atum ke nanghaidun un-e pusi thanpon. Lapen MAC anghoi ningkan isi ta chepahaidun thekthe le non MP nangkethurdun ke amangsi kahemanlo puta APHLC lapen Congress aparty atum aphan MLA Dr. Numal Momin pen pupon. Lapen anparta Joyram Engleng ta aphrang ke BJP along kedotang abangphulo. alangli ta BJP along dothekthe ajoine upai kavesi Congress aparty along kedunchot. Lapen APHLC ke Karbi Anglong along anvet kaprek along ke ave, ante kopusi MP kemandun unpo pusi MLA ningjepon. Tangte langpon-ik sinang MLA kaningjepon alamthe. কংগ্ৰেছ ক'ত আগতে আহিছে? দূৰৰ দূৰৰ জংঘলত সোমাই গৈছে কংগ্ৰেছ। কংগ্ৰেছটো নাই এতিয়া। চব জইন কৰিলে, ক্লেংডুং ইংতিও জইন কৰিলে আগৰ, হয়নে নহয়? এতিয়া কংগ্ৰেছত নাই কাৰণে আমাৰ এইটো জগত ইংতিক লৈ গৈছে, জগত ইংতিকটো অৱস্থাই নাই। তেনেকুৱা মানুহ লৈ পেলাই ক'ত ইলেকশ্যন হ'ব? এতিয়া জয়ৰাম ইংলেং বিজেপিত আছিলে, তেওঁ বিজেপি 5 বছৰ এমএলএ খালে, এমএলএ খাই কাম কৰিলে, ভাবিছে কামটো কৰিবলৈ এমপি হ'লে বেছি কৰিব পাৰিব নেকি? এতিয়াতো দেখিছে কংগ্ৰেছত সোমাই পেলাই মানুহবিলাকতো সি গৈ বিজেপিত থাকোঁতে তাক ভাল পাইছিলে। হয়। এতিয়া আহিছেতো কৈছে, "আমিতো চব বিজেপি কৰি আছে, তুমিতো কংগ্ৰেছ গৈছে, আমাৰ উপায় নাই" বুলি কৈছে। এতিয়া জয়ৰাম ইংলেংটো মিছা হ'ল, ক'ত হ'ব? কেণ্ডিডেটটো তেওঁ ভোটেই নাপায়, 1 লাখো ভোট নাপাব কংগ্ৰেছটো যাতে। কেনেকুৱা হ'ব? কংগ্ৰেছ দূৰ দূৰ পৰা নাইকিয়া হৈ গৈছে, চাফা। আৰু এপিএইচএলচিটো অকল tribal, non tribal politics কৰে। হয়। এইটোতো ট্ৰাইবেলো থাকিব, নন ট্ৰাইবেল থাকিব, চব মিলি কাম কৰিব লাগিব, হয়নে নহয়? হয়। কাৰ্বি আংলংটো যেতিয়া ডিষ্ট্ৰিক্ট বনিছিলে 1951-52, হয়। তেতিয়া শিৱসাগৰৰ পৰা আধা, নগাঁৱৰ পৰা আধা আনি পেলাই, হা, তাৰপিছতে কাৰ্বি আংলংটো মিলাই ডাঙৰ কৰি পেলাই বনাইছে। হয়। এতিয়া তহঁতি যাবি বুলি ক'লে বোলে কেনেকুৱা হ'ব, হয়নে নহয়? হয়। চব মিলি জুলি খাব লাগিব। হয়। আৰু কাৰ্বি আংলং ডেভেলপ কৰিব লাগিব। হয়। এতিয়া আৰ্টিকল 244 কথা আছে, সেইটোও মানুহ কথা পাতি আছে, সেইবিলাকো আমাৰ মানুহবিলাকৰ চিন্তা আছে, সেইবিলাকো ভালকৈ চিন্তা কৰিব লাগিব। এতিয়া কাৰ্বি আংলঙত যেনেকুৱাকৈ চলি আছে বিজেপিৰ কাৰণে, হয়। ইমান ভাল হৈছে। হয়। আমি স্কুল বনাইছে, কলেজ বনাইছে, আমাৰ ইয়াতে ছায়েন্স কলেজ আহিছে নাই? আহিছে। হা? দেইথৰৰ মডেল কলেজ হৈছে নাই? এতিয়া দেইথৰৰ মানুহবিলাক আগতে গোলাঘাট যাব লাগে, নহ'লে যোৰহাট যাব লাগে। হয়। এতিয়াতো তাতে পঢ়িবলৈ পাইছে। হয়। এইটো কাৰ? বিজেপিৰ দিনতে আনিছে। হয়। এইটো কলেজটো আমিয়ে আনিছোঁ। হয়। আমি এমএলএ হোৱাৰ পিছত। আগতে এইটো ক্লেংডুং ইংতি এমএলএ হৈ থাকোঁতে, জগত হৈ থাকোঁতে একটা স্কুল বনাইছে নেকি? হয়। আমাৰ এইটো ভৰ্তি। হয়। এতিয়া চাবি কইলামাটিতো স্কুল বনি আছে। হয়। শুনিছে নাই? হা, এইটো কি কয়, কস্তুৰবা গান্ধী বালিকা বিদ্যালয়। হয়। দিৰিঙত বনি আছে ৰেচিডেঞ্চিয়েল স্কুল। গলামাৰাত বনি আছে, হয়। আমাৰ মডেল স্কুল, হয়। টি গাৰ্ডেনৰ ভিতৰতে। হয়। এতিয়া আমাৰ নামবৰত আমি স্কুল হৈ গ'ল। হয়। এতিয়া লেংৰিত স্কুল হৈ গ'ল। হয়। এতিয়া আকৌ বৰ্ডাৰ এৰিয়াত চান্দেম মাৰ্কেটৰ ওচৰতে স্কুল দিছোঁ আমি। হয়। হয় নে নহয়? হয়। আৰু এতিয়া এইখিনি খটখটিতো স্কুল বনি আছে। এইটো নেতাজী সুভাষ চন্দ্ৰ বোস, হয়। ৰেচিডেঞ্চিয়েল স্কুল। হয়। তো কিমান হৈছে? আৰু ডলামৰাত নেতাজী সুভাষ চন্দ্ৰ বোস স্কুল আৰম্ভ হৈছে। হয়। কাম 1 বছৰ, 2 বছৰ ভিতৰত বিল্ডিং হৈ গ'লে স্কুল ষ্টাৰ্ট কৰিম। হয়। আমিতো স্কুলো আনিছে, কলেজো আনিছে, ছায়েন্স কলেজ, হস্পিটেলো বনি আছে। হয়। এতিয়া কইলামাটি যাবি না? চব আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহ থকা জেগা। বজাৰ কিমান ভাল হৈছে, তাতে 10 বেডেড হস্পিটেল বনি আছে, বনিছে নে নাই? চাবি, সেইবিলাক নিউজ বনাব লাগে ধুমধাম। বিজেপিৰ দিনত, হয়। কংগ্ৰেছ দিনত কি কাম কৰিলে? চব মেকেজাং এমপি, মেকেজাং এমএলএ, হয়। কাম নকৰে। হয়। আমাৰ বিজেপিটো ক'ত মেকেজাং? 10 মিনিট বহিব নোৱাৰে। এতিয়া মানুহ আহিছে, মানুহৰ লগত কথা পাতিবলৈ কাৰণে সময় নাই নিচিনা হৈছে। হয়। কাম কৰি থাকিব লাগিব। হয়। হা? এতিয়া বিজেপিৰ টাইমত কাম হৈছে, মানুহ ভাল পাইছে। এইবিলাক বাইদেউবিলাক সুধিছে, কিমান অৰুণোদয় পাইছে, ৰেচন কাৰ্ড পাইছে, চাউল পাইছে, ল'ৰা ছোৱালী পঢ়িবলৈ কাৰণে সুবিধা পাইছে। আমি স্কলাৰশ্বিপো দিছে, এমএলএ ফাণ্ডৰ পৰা, ডেপুটি স্পীকাৰ ডিছক্ৰিচনাৰী ফাণ্ডৰ পৰাও দিছে। চব মানুহ খুচ হৈ আছে। আৰু ইয়াতে ক'ত কংগ্ৰেছ আহিব? আহিব নেকি? আপোনাৰ মতে আহিব নেকি কংগ্ৰেছ? শুনা মতে ছাৰ, গোটেইখন কংগ্ৰেছ মানে এছএলচি কেইটা ভিতৰৰ দি কিবা হাৱা আমাৰ ওচৰতে, সেইকাৰণে আপোনাৰ লগত এতিয়া আহিছে। মানে কংগ্ৰেছ আৰু এপিএইচএলচি মিলি গৈছে নেকি? মিলাটো মিলা নাই। তো সেনেকা আমাৰ কাণত আহি পাইছে। কেনেকা কাণত আহিছে মানে? এবছৰ এপিএইচএলচি কেইটা আৰু কংগ্ৰেছ কেইটা ভিতৰৰ ভিতৰত অলপ কিবা কৰি আছে বুলি কয়। আৰে কংগ্ৰেছ অলপ ভোট দিব, এপিএইচএলচি অলপ ভোট দিব। হয়। ইলেকশ্যন খেলিলেতো অলপ অলপ ভোট নিব। হয়। এপিএইচএলচি নিজৰ চিম্বল টৰ্চ লাইটো কোনোবা ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট এটাই লৈ গ'ল বুলি। হয়। হয়নে? হয়। সিহঁতৰ চিম্বলটোৱে চুৰ কৰিলে এতিয়া আৰু ক'ত এপিএইচএলচি থাকিব? নিজৰ চিম্বলটোকে বচাব পৰা নাই এপিএইচএলচি, আৰু সেইটো ভোট বচাব পাৰিব নেকি? কালি মই নিলিপ গৈ আহিছে, চব ট্ৰাইবেল মানুহবিলাকেতো বিজেপিহে কয়। সিহঁতে tribal non tribal কৰিলেও গম পাই গৈছে এইটো কমিউনেল পলিটিক্সটো এপিএইচএলচি কৰিছে। সেইকাৰণে মানুহবিলাক চব বিজেপিৰ ফালেহে ভাল পায়। এতিয়া বিজেপিৰ ফালে চাউল খাব পাইছে, ঘৰ পাইছে, পায়খানা কৰিবলৈ টয়লেট বি পাইছে, হয়নে নহয়? আকৌ এতিয়া অৰুণোদয় পাইছে, আকৌ এতিয়া আমি আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ড 5 লাখ, 5 লাখ ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব লাগে এভৰি ইয়েৰ পায়। বেমাৰ হ'ব নালাগে, মই নকয় বেমাৰ হওক বুলি, কিন্তু হৈ গ'লেতো ছাগলী বেচিব, কুকুৰা বেচিব, ঘৰ মাটি বেচিব। এতিয়াতো মোদী কাৰ্ড, আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ড ল'লে এইটো ট্ৰিটমেণ্টৰ 5 লাখ লগে ফ্ৰী হৈ যায়। হয়। এইটো ভাল হৈছে নে নাই? ভাল হৈছে। কংগ্ৰেছ দিনত কোনোবা পাইছিলে নেকি এইবিলাক? আপুনি চাবিচোন বিচাৰি পেলাই। হয়। ক'ত পাব? এটাও নাপায়। হয়। এতিয়া APHLC আহিলে কি হ'ব? APHLC আহি পেলাইতো কাৰ্বি আংলংটো বেছি দিব লাগিব। সিহঁতৰতো ক'ত আছে পইচা? আছে নেকি? দিল্লীতো নাই, দিছপুৰতো নাই, ডিফুতো নাই। একটা MAC জিকিব নোৱাৰে আৰু MP জিকাৰ সপোন দেখে নেকি? কংগ্ৰেছ MAC একটা জিকিছে নেকি ইয়াৰ পৰা? একটা জিকিছে নেকি? জিতা নাই। জিতা নাই। কংগ্ৰেছ একটা MAC জিকিব নোৱাৰে, APHLC একটা MAC জিকিব নোৱাৰে, আৰু সপোনটো দেখিছে MP। MP। ক'ত হ'ব? আমাৰ 26টা MAC আছে। 26টা জিকা MACটো আকৌ জিকিম নে আমি? আকৌ জিকিলে এইটোতো কোনটো জিকিব সিহঁতে ভোটটো? জিকিবলৈতো অংকই নাই। আৰু মানুহ, দুখীয়া মানুহ, চব মানুহ, বিজনেছমেন, চববিলাক বিজেপিয়ে ভাল পাইছে। হয়। মহিলাবিলাকো বিজেপি ভাল পাইছে। ইউথবিলাকো এতিয়া আমি 2 লাখ, 2 লাখকৈ এইটো লোন দিম, তাৰে 50% মাফ, 50% ঘূৰাব লাগিব, এণ্টাৰপ্ৰেনাৰশ্বিপ ডেভেলপ কৰিবলৈ, স্কিল ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে আমি হাতত লৈছোঁ ইউথবিলাকক ট্ৰেইনিং। এইটো কলিগাঁও ITIটো হৈছে, কম্পিউটাৰ ছেকশ্যনটো ষ্টাৰ্টেই হৈ গ'ল। হয়। বাকীখিনিও এতিয়া মই 1 crore 67 lakhs Tata মেমৰিয়েলৰ পৰা আনিছোঁ, টাটা ট্ৰাষ্টে আমাক দিছে। এইটো ইমান ডাঙৰ এটা ৱৰ্কশ্বপ বনাইছোঁ, তাতে ট্ৰেইনিংবিলাক হ'ব। আমাৰ ল'ৰাবিলাক মিস্ত্ৰী শিকিব, কাৰ্পেণ্টাৰ শিকিব, প্লাম্বাৰ শিকিব, এইবিলাক কৰি কৰি কাম, ইনকাম কৰিব পাৰিব। হয়। এইবিলাকে চিন্তা কৰিব লাগে। হয়। কংগ্ৰেছ আৰু APHLC এইবিলাক চিন্তা কৰে নেকি? সিহঁতে কৈছে নেকি খালি বিজেপিটো বেয়া, বিজেপিটো বেয়া, হেম্প্ৰেক আনিম, হেম্প্ৰেক। একটা APHLC মানুহ গৈ পেলাই হেম্প্ৰেক আনিব পাৰিব নেকি? আমি ইমান কষ্ট কৰি এতিয়ালৈকে পৰা নাই, হয়। হয়নে নহয়? হয়। তো কংগ্ৰেছটোতো মিছা কথা কয়। হয়। কংগ্ৰেছটো মিছা কথা কয়। হয়। একদম ৰাজীৱ গান্ধী কৈছে মিছা কথা কয়, হয়। হয়নে নহয়? হয়। কৰাপশ্যন। হয়। ৰাজীৱ গান্ধী কি হৈছে? 1 টকা পঠাই দিলে কৈছে 85 পইচা খাই দিয়ে, 15 পইচাহে পাব্লিক পায়। হয়। আমাৰতো 1 টকা পঠালে 1 টকাই DBT একাউণ্টত সোমায়। অৰুণোদয় পোৱা মানুহকেইটা সুধি চাবিচোন, একাউণ্টত সোমায় নে নাই? হয়। এইটো দালাল দিব নোৱাৰে নে? হয়। ঘৰ বনাইছে, একাউণ্টত সোমাইছে। হয়। ভাল ভাল কাম আছে। ৰাস্তা চাবি না, এইটো ব্ৰিটিছে বনাইছিলে ৰাস্তা। আজি আমি MLA হোৱাৰ পিছতে ৰাস্তাটো বনিছে। হয়। নহ'লেতো ৰাস্তাও নহয় দিয়ক। হয়, হয়, হয়। এনেকুৱা অৱস্থা। এতিয়া বৰপুং তাৰাপুং ৰাস্তা, আজি APHLC মানুহবিলাক তাতে কেম্পেইন কৰিব যায়। হয়। কোনে বনোৱা ৰাস্তাত যায়? আমি বনাই।